Анюха Семняка, Ариран ТВ. Агентство Хабар поздравляет вас с днем рождения. Have a lucky day every day, be first all time. Сіздерді барлық қазақстандық әріптестеріңіздің атынан арналарыңыздың мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Ариран ТВ, happy birthday. We wish you success and prosperity. Good luck. Құрметті әріптестер, көремендеріңіз көп болсын. Телеарнаның ғұмыры ұзақ болсын, 100 жылдығын тойлауға жасын. Ариран ТВ, құттықтаймыз!